Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 5 di augustus, un feliz siman. Ami ta Angie Derks y nos ta pasa mesora pa nos titularan di awe. Den Telenoticia awe, grupo di taxistanan dilanti Bestuurskantoor pidiendo Minister di Transporte pa revoca e ministeriële beschikking cu e mandatario a firma cu ta trapa riba nan derecho como taxista y nan lo no hala atras tanten cu Minister anula e MB. Ademas, Minister di Husticia ta desea di actualisa e ley di Dienstplichtverordening den Arumil cu ta anticua y trece un concepto nobo pa e institucion. Tambe, futuro ta den bo man. E prome grupo di studiante a sali rumbo pa Hulanda pa sigui un estudio avansa na diferente parti di e pais cu un fervor pa logra e metanan. Ademas, e iniciativa Back to School Free Haircut ta bek un biaha mas y a cuminsa den e districto di San Nicolas, caminda varios hoben a keda contento cu un corte gratis Promé ku skol kuminsá. I den internashonal, Fiskal General di Venezuela anunsiá ku su ofisina lo lansa un investigashon penal kontra lidernan di oposishon Maria Corina Machado i Edmundo Gonzalez ku ta oponé e resultadonan di elekshon di 28 di yüli. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Awe mainta un grupo di taksista protestá dilanti bestuurskantoor. Esaki pa mustra nan preokupashon. Vosero di taksista Linda Orman a komentá ku nan a wòrdu informá ku lo kita e derecho ku e doño di permiso tin pa pasa e derecho aki den famia. Ademas, el a agregá ku si no por pas'é na famia, dikon si e famia mester heredá nan debenan? Esaki ta e situashon di mainta segun Linda Orman. Preocupacion ta cu nos a yigi pidi varios biaha meeting cu e minister via email, so e meneer ta technisch, anto e ora ey nos no haya contesta nunca. E unico presentacion cu nos a bay te dia di universidad cu e rapport di Universidad di Aruba, pero e tata su agenda punt y tata tanto minuut ke men el a haci presentacion tatatap y sali bay. Awoki nos a pidi meeting nos no haya pero. E anterior nos ta wak ku bo a manda un un dos MB rekordando bo ta kita e derecho di e vergunninghouder pasa e vergunning den famia ku ta un derecho ku nos tin adkiri fei tempo ku e 86, 87 ku nos tin e derecho ei bo ta gewoon yega kit'e bo no ta bisa kiko ta e motibo pero anos si tin motibo pa no kit'e pasobra e ta un Nos ta kostwinner di e famia. Pa di dos, nos tin achterstand den belasting, nos tur, e bieu, ami mes tin diesinku, e bien esunnan mas bieu ku mi tin binti pa bintisinko aña achterstand, e no ta pasobra e nos ta mal pagadó, pero ku e sistema di belasting nos no por a paga via nos persoonsnummer. Si bo no ta laga mi pas'é pa mi famia, kon e ora ei mi ta loke, pasobra awor ki bo ta pone e famia heredá mi debe, Kon e ora ta kaba ku e debe ei ku a wòrdu kousá pa gobièrnu mes? E di dos ta ta e oumento di e kantidat di persona. Meneer, bo tin ku pas'é via parlamento. Bo no por hasi esei e desishon riba un MB. E tin ku bai parlamento i bo mester tin mayoria pa pas'é na parlamento. Bo no ta bo no ta metiendo ku ningun otro hende pero no ku e grupo aki so. Mane kos ku nos ta honing pa pa e gobierno aki, pasobra nos ta mucho atraktivo, e no por. E taksistanan a sigui te den oranan di atardi dilanti bestuurskantoor. E ultimo desaroyo den e protesta di e parti di e taksistanan pa e ministeriële beschikking ku minister di Transporte señor Ursula Arends a firma no a duna resultado ainda pa motibu ku e grupo a haña un karta di minister Ursula Arends kaminda e mandatario ta pidi un reunion urgente di un dialogo liber ku e grupo ku ta stipulá pa djamars mainta. Pero e grupo di taksista no kier tende di un reunion pa motibu ku nan ta keda pará riba nan punto ku Minister Arends no mester a firma e MB sin dialogá ku e grupo promer. Linda Orman, vosero di e taksistanan ta lesa e komunikado tekstualmente ku Minister di Transporte Ursula Arends a manda pa e grupo. Un grupo di taksista a manifestá dilanti bestuurskantoor djaluna mainta pa mustra ku nan ta oponé kambionan ku minister Arends a introdusí den maneho nobo pa loke ta e permiso den transporte públiko. Nan a para tráfiko i blòkia tránsito pa asina pone preshon pa evitá kambionan. Den respuesta di na e manifestashon minister di transporte ta reafirmá su kompromiso pa asegurá. Oportunidat igual pa esnan ku ta deseá di yega na remarke pa un permiso di taksi. E maneho nobo ta pa nos habri e sistema di permiso, krea oportunidat igual para e negoshi di toko den toko i pone un fin na patronahe polítiko, segun Minister Arends a informá. Minister Arends a risibí na e karta risibí e karta for di. For di e sinku representantenan di taksista eksigiendo pa revoká inmediatamente dos desishonnan ministerial sin splikashon, sin niun argumento. Minister Arends a invitá representantenan pa un reunion djamars 6 di augustus 2024 pa skucha i deliberá e argumentonan pa supstansiá nan eksigensianan. E kambio di maneho ta pa para e traspaso di permisonan Entrante promé di desèmber 2024. Sèptèmber. Sèptèmber. Sorry. Promé di sèptèmber 2024. I kombatí e benta ilegal di esakinan. Asina por stimulá un sistema mas hustu i transparente. E motibu di desishon aki ta pa krea oportunidat igual pa siudadanonan por yega na remarke pa un permiso. Na lugá di mantené e situashon ku hopi permisonan ta keda sirkulá den e mesun gruponan, limitando e oportunidat igual di otro siudadanonan pa yega na remarke. Durante hopi aña e permisonan di taksi a wòrdu bendí ilegalmente pa suma di te asta 90,000 florin, kreando un Clandestino cu ta kita chens pa otro ciudadano tambe por opera legalmente den e industria aki. E sistema di permiso di taxi pa añas a crece krom, den cual a pretende cu permiso ta nan propiedad y por bira herencia personal, siendo cu tur permiso ta di pais Aruba. Nos ta tende preocupacionnan di manifestantenan mainta. Nan tin nan punto di bista y como Minister di Transporte mi tin e responsabilidad pa crea un ambiente mas husto. E berdad tambe ta cu e permisonan di taxi ta un di e permisonan cu mas a worde usa pa patronahe politico, pa campañadornan, e minister a remarca. Mirando cu esaki ta un practica di politica tradicional, Nos ta antisipá ku den e dianan nos dilanti lo tin polítikonan oportunista ku lo kier mantené e sistema di patronahe. Mi ta sigur ku lo tin polítikonan tras di e negoshi di permiso di taksi, segun minister Arends a deklará. E weganan aki manera fixmento di vergunning ta kibra nos pais. Pero ainda tin polítiko ku ta buska puntjes pa defendé sistema korupto, minister Arends a duna di konosé. Traspaso di minister di permiso no ta un derecho di taksista. Ta na e minister di transporte pa e a base di su maneho traspasá òf no traspasá. Ku e desishon ministerial di 31 di yüli 2024, Minister di Transporte a anunsiá e kambio di maneho entrante promé di desèmber 2024. 1 di sèptèmber 2024. 1 di sèptèmber, sorry, 2024. Sí, mi ta loco. E regulashon nobo ta enfoká na habri kaminda, habri kaminda pa mehorashon signifikante den industria di taksi, ku un sistema mas hustu, transparente. Ministerio di Transporte por abordá otro desafionan manera penshun, kondishonnan laboral ku finalmente lo beneficia tur shofer di taksi. Nos lo sigui e situashon aki di serka i nos lo sigui informá riba e último desaroyonan. I kambiando di tópiko, durante djaluna mainta durante konferensia di prensa, Gobièrnu di Aruba Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial señor Rocco Chong a elaborá riba e proseso ku ta andando pa algun aña kaba pa sigui profeshonalisá Arumil. E meta di e proseso aki ta pa yega na un konsepto di lei nobo pa di e forma ei stòp di usa e dienstplichtverordening komo base mirando ku esaki ta un lei di hopi aña atras. Pues, a base di un landsverordening nobo komo tambe un landsbesluit nobo por regla e rechtspositie di e arulmiler mucho mas mihor. Minister Rocco Chong ta sigui elaborá. I a base di un landsverordening nobo i un landsbesluit nobo nos por regla e rechtspositie di e arulmilersnan mucho mihó. Obviamente esaki ta bai den bon koperashon ku diferente departamentonan ki na Aruba, manera un DRH, manera un Directie Wetgeving ku nos ta bai get involved tambe awor aki, pero hopi importante tambe ku departamentonan na Kòrsou i Hulanda. Siman pasá mi a reuní ku e direktor di Asuntunan Hurídiko di Ministerio di Defensa di Hulanda, alabes tambe ku e Brigade General di Ministerio di Defensa i Commandeur Hansen ku ta e hefe máksimo di Kustwacht i den e kaso aki di Arumel pero tambe di Curmel. Un reunion sumamente importante i bon kaminda nos a repasá un ratu tur e diferente pasonan ku a wòrdu tumá kaba. Manera mi a indiká na 2022 i 2023 ya kaba tin sierto konseptonan a wòrdu traha. E vishon i e direkshon stratégiko unda nos kier bai ku Arumel a wòrdu definí i mi ta kontento di por bisa ku e trayektonan pa nos por logra esaki tambe a wòrdu definí i tin e konseptonan kla. Pues awor aki nos tin un timeline definí tambe kaminda novèmber di e aña aki e vershon final di e konseptonan di lei aki lo ta kla. Pa di e forma ei tambe Directie Wetgeving por tira un bista riba esaki. E intenshon ta pa na inisio di 2025 nos inisiá e trayekto di lei, dus e wetgevingsproces, ku miras pa 1 di yanüari 2026 e leinan aki drenta na vigor. I kisas e pregunta ta, oke, kiko esaki ta bai nifiká, no solamente pa e personanan ku ta traha, dus e eilandersnan, pero kiko ta bai nifiká tambe pa pa pais Aruba, dikon nos kier hasi esaki. E ta hopi importante pa e Arumellersnan, e ta bai nifiká un kambio grandi den nan rechtspositie, nan lo bai wòrdu aangesteld awor aki tambe komo ambtenaren i ku e miras ku despues di e trayekto, despues ku nan a kabi sirbi na Arumel, nan por stroom door den e kadena hudisial. I mi ta kere esaki ta asina importante i p'esei tambe e involukrashon di DRH tambe ta ota importante pa nos por a definí tur e diferente trayektonan ku ta bai bin. Pasobra e overstap, e doorstroom pa un kuerpo polisial lo ta diferente ku e overstap òf e doorstroom por ehèmpel pa un Guarda Nos Costa òf pa un kia, pasobra ta trayektonan diferente. Pero mi ta sumamente satisfecho ku nos ta bai hasi esaki un realidat awor aki. Nos a kombersá tambe den e reunion di siman pasá ku ya kaba awor aki antisipando ku na 2026 esaki ta bin na vigor. Nos ta bai hasi un análisis di kuantu Arumellers lo mester, modo di bisa, sali for di servisio pa komienso di 2026, pa awor aki kaba nos por kuminsá ku e trayektonan pa leid nan op, pa di e forma ei nan por drenta sea na un kuerpo polisial, sea na un kia, òf sea na un sea, etcetera, etcetera. E ta hopi importante tambe pa splika ku ya kaba den e diferente reorganisashonnan ku ta ongoing, manera por ehèmpel esun di kuerpo polisial, nos ta tene kuenta ku esaki kaminda Arumelersnan lo por wòrdu ingebed den e organisashon aki na algun departamento, afdelingnan spesífiko. I un punto hopi importante tambe ku nos a kombersá riba dje, pa esaki por bira un realidat, obviamente, manera mi a indiká, e training lo mester kuminsá na tempu i for di parti di Hulanda tambe indiká ku nan ta dispuesto pa pone e fondonan aki disponibel tambe pa nos por leid op e Arumelersnan. Den un entrevista ku Edward Maduro di sindikato SADA, su persona ta amplia ariba e echo ku e grupo sindikal aki no a komuniká nada di e asuntu aki ku sindikato SADA. Señor Maduro ta splika ku un yun grupo sindikal ta obligá di informá otro ariba kasonan den korte òf asuntunan importante pa regla, pero si lo ta ideal pa e gruponan uni huntu i asina tin mas peso ora ta trata di kasonan asina. Presidente di sindikato SADA, Edward Maduro ta amplia ariba e asuntu. Nos a comprende cu tin un sindicato ta bayendo corte. Nos mes no a haya tene for di nan directamente, nos a haya sa via e comunicado cu a worde comparti door di nan. Ya, mi no por contesta bo esey pasobra nos no ta sa, obviamente. Pero ya, e ta, e lo ta ta bon si bo e ora cu tin casonan asina cu bo ta cera, no? Pasobra con cu bay bin, tin varios sindicato cu ta representa ambtenarnan y e hopi ambtenar ta ta hasi uso ora ku nan habri e e chèns pa bai ku vut, pero lamentablemente nos no a wòrdu informá di esei, pero kon ta bisa e ta algu ku ya bo por bo por bai tutse den korte pa wak unda bo por yega te hasta bo por ta te hasta mes ku promé ku bai korte mes bo por aserká gobièrnu riba e punto aki pero ta kona ku Kada biaha ora ku tin vut ta kone ku ta bin dilanti pasobra no ta tur ora, no ta tur aña tin vut i bo a bon vut ta kore ora bo un ambtenaar apliká e ta kore pa 3 aña e vut ta kore i no ta tur ora tin oumento di salario den e 3 añanan ei wanneer bo sa indexeren ta ta gevries pa basta aña. Ke men dus e ta un e ta un test case ku lo por buska den korte, dus un desishon, pero mi ta kere ta varios konan ku nos a trese den reunionnan di indexering ku gobièrnu mes durante e aña aki ku nos ta bezig ku indexering. Ke men e ta e ta ban bisa e ta un choice ku un sindikato ta pasobra bo no ta obligá di aserká otro sindikatonan, pero nos semper a boga di nos banda di SADA semper ta boga si pa den union den sindikatonan bo sa pa pa pone mas peso den eventual kasonan asina. E prome grupo di 58 studiante a sali di kontinuá ku nan estudio riba nivel di enseñansa avansá, hbo Universiteit na Hulanda. Minister Endy Croes, representantenan di Departamento di Enseñansa, Sekshon Studiefasiliteiten Aruba Lening, staf i gerensia di Triple A, den kombinashon ku e tim di evento di Triple A tabata presente na Aeropuerto Internashonal Reina Beatriz pa asina despidí di nos studiantenan i pa deseá nan hopi éksito den e siguiente etapa di nan bida. Un ceremonia chikito aki na aeropuerto pa despedi di nos studiantenan cu ta saliendo pa Hulanda aki rato pa bay sigui un estudio avansa na Hulanda. Mas cu claro ta bay ta 2 dia, dus ta bay tin 2 grupo di alrededor 60 y 60 cu ta bayendo hunto, deseando nan den nomber di Gabinete Wever-Croes 2 y sigur mi persona como Minister di Enseñansa tur tur clase di exito pa nan bringa duro, pa nan lucha duro, pa nan por logra nan obhetivo y logra nan meta. Y ojalá nos lo pidi nan tambe cu una be cu nan caba nan bini bek yuda nos aki nan Aruba pa desaroya Aruba den su totalidad. Nos tin 58 studiante cu ta biahando pa Hulanda, en total, mañana nos tin 60, dus en total nos tin 118 studiante biahando pa Hulanda y en total a busca 208 studiante a pidi Aruba Lening pa bay studia na Hulanda e aña aki. Mi ta bay studia na Arnhem na Artes, e ta un art school y loke mi ta bay haci ta graphic design y tambe awo ki mi a caba havo, Avond Havo Aruba, mas laag. Mi a caba Colegio Arubano y awo mi ta bay na Nijmegen, mi ta bay studia na Radboud y mi ta bay studia Pedagogische Wetenschappen. A caba studia na APE sector horeca par di aña pasa. Anto awor mi ta bayendo Utrecht pa sigui studia Creative Business for un otro rango. Mi ta prepara hopi financieramente, mirando con caro e ta pa bay studia afo. Ya, e ta echt un privilegio bay studia afo cu no ta mucho hende tin. Ami tin e suerte pa bisa cu mi por a afford e, pero di berdad hopi hende cu no por afford e no por bay sigui studia afo. Cu esey ta un co cu nos mester wak cu nos por hiba dilanti pa sigui drecha pa mas hende tin oportunidad ey. Mi ta bayendo Utrecht pa studia Molecular and Biophysical Life Sciences. Mi mi meta ta pa logra caba mi studio sowieso y disfruta di Hulanda, disfruta di mi studio pasobra mi gusta ke mi ta bay studia. Anto ya cu mi lo por haya un trabou nice. Mi a caba cu Colegio APE y mi ta bay studia awor na Arnhem, mi ta bay na han, so Han University of Applied Sciences, mi ta bay studia International Business, mi ta hopi proud, esfuerzo di mi mes, esfuerzo di mi famia, esfuerzo di mi mama, si mi mama ta bay esaki, mom, danki, I love you, danki pa tur e sacrificio bo a haci pa mi, ma mi stima bo, Kaylee, traha duro, pasobra otro aña mi ta wara bo kina tambe. Pero ya, ami ta excited, mi tin 25 aña, kòrda, never too late to study, go after your dreams, dream big. Keda kere semper den bo mes y bo soñonan special, sa cu bo por, bo a yega asina leu cu bo haya bo diploma, dus bo por. Keda semper cu respet pa bo mes y respet pa otro y na momento cu bo no tin dje facil ey, busca ayuda cerca otro hende y Aruba ta warda boso bek cu boso diploma. E di dos grupo ku ta konsistí di 60 studiante lo sali djaluna nochi ku e vuelo di KLM rumbo pa Hulanda. Mayan los nos tin un reportahe kompleto di esaki. I ora nos bolbe, abogado di Embassy Suites ta splika e último desishon di Hof den e kaso di otorgashon di beach dilanti hotel. Tambe studiante di Universidat di Aruba di sektor di Accounting and Finance mester di ayudo di komersio pa asina por terminá su tesis. Nos ta bèk aki rato, keda ku nos. Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui cu e tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Televidente danki pa keda cu nos. Pa algun tempo caba Hotel Embassy Suites a confronta cu algun reto tocante construccion di un beach dilanti di e hotel. Recientemente Corte di Apelacion a duna su veredicto y abogado Glendeline Cruz ta duna di conoce Kiko e veredikto aki ta durante un konferensia di prensa yamá awe mainta na Hotel Embassy Suites. I Hof a bisa ku en bèrdat tin distinshon di e zona. Bo mester hasi un distinshon kiko ta strand i kiko ta marino zona, pero si bo wak kaminda ku natura pidi pa pone e beach ta pasobra e beach no ta ei. No ta un kos ku tin un beach kaba, no e ta ta ke un pida mas grandi. No, e beach no t'ei. Anto riba den ROPV bo ta wak ke ta pinta ku tin un pida ku ta destina komo beach. Dus bo tin un pida ku ta aanleg di e beach ku ta kai den e dentro di e destinashon di loke ta wòrdu konsiderá un beach. Anto einan ta kaminda ku Hof a bisa ku ta pa loke ta trata e destinashon di beach, e konstrukshon di un beach ta kuadra den e funshonnan menshoná dus den e den e ROPV. Te na e grado aki e destinashon no ta konstituí un opstákulo pa duna un permiso pa konstrukshon di un beach, dus un aanlegvergunning. El a bisa, dus pa ku e promé kondishon ku ta skibí den artíkulo sinku punto uno di di ROPV es e ta kumpli ku e rekisitonan, anto despues mester evaluá si e di dos kondishon ta wòrdu kumplí kuné, anto esei ta ku no por hasi daño na e balornan di naturalesa presente na e sitio òf den e área rònt di dje. Anto Hof e ora a disidí, den opinion di Hof, en bista di e kondishonnan imponí riba e permiso di konstrukshon, pasobra den aanlegvergunning nan a pone kondishonnan. So ora nos a splika nan, ora Natura a splika nan ku no, e yerba di kaña no ta bai wòrdu verwijderd, e no ta bai wòrdu saká, e no ta, e ta bai wòrdu verplaatst, e ta bai wòrdu mudá, tras, trasladá. Anto e ora nan di, ya ke, anto den e, den e aanlegvergunning ta pará na artíkulo shete ku e, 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 e manera ke esei sosodé mester bai konforme ku konseho i bou supervishon di DNM. I esei ta loke tabata sosodiendo. Den tur dia, e, e úniko dos dianan ku Natura por a kumsa ku e trabou, tanto DOW komo DNM tabata presente promé ku e trabou kuminsá. Anto e ora el a bisa ku den opinion di Hof, En bista ku e kondishonnan imponí den e permiso di konstrukshon di beach den aanlegvergunning ta sufisiente i tabata duidelijk, tabata kenbaar, tin su el a brinda e aanlegvergunning a brinda sufisiente garantia na e balornan presente di naturalesa na e sitio aki. Dus e aanlegvergunning a wòrdu korektamente duná den pa loke ta destinashon dje strand. Y siguientemente Dòkter Horacio Oduber Hospital ta presenta e segmento True or False riba e tema di embaraso. Partera Stephanie Daal ta contesta e preguntanan pa asina abo haya sa kico ta e realidad tras di un embaraso. True or False, Mester mara lombrishi di e baby despues di nasementu. False. Despues di hopi estudio, nos no ta mara lombrishi mas pasobra ku estudionan a mustra ku mara lombrishi ta krea hopi bakteria ku por tin risiko pa infekshon. Es desir, lombrishi habrí i lag'é seka. True or false, Mester kome pa dos ora bo ta na estado. False. No mester come pa dos. Bo ta come saludabel y come normal porcionnan normal. True or false, Baby ta reconoce stem di mama y tata y zonido di musica. True. P'esey ta hopi importante pa bo papia cu bo baby y lag'é scucha musica. True or false, Mi a caba di hayo y mi no mag di laba mi cabey di bia. False. Bo mag di laba cabey trankil, no tin niun estudio haci cu ta contraindica esaki. True or false, Durante mi embaraso mi no por tene relacion sexual. False. Bo por tene relacion sexual durante full bo embaraso, te ora cu e mama mes ta bisa cu e no tin gana mas of e partera ta indica algo diferente. Studiante di Universidad di Aruba di sector Accounting and Finance cu ta finalisando su carera esta studiante Shamire Erasmus a comenta cu e ta bezig cu su thesis cu ta encera Employment Practices den sector di horeca. Ademas el a el a agrega cu el a acerca algun FNB pa yena algun encuesta pa yuda cu e resultado di e thesis. Si tin lugar cu ta interesa den yena e encuesta por tuma contacto cu Shamire y asina tambe Shamire Erasmus ta elabora mas. AP experiencia tabata uno, mi ta kere e compara cu colegio ta hopi diferente no, dus bo tin e parti practica y mi ta kere esey a yuda hopi den e sentido cu bo estudio y con bo ta avansa riba bo mes, pasobra e ta hopi zelfstandig ora bo bay Universidad di Aruba y no ta niun hende ta core bo tras den forma di bisa, dus esey ta unicamente como lo bisa cu a yuda mi hopi. Y e ta motiva bo mes tambe pa bo por siña di bo mes. Ta bezig cu mi thesis, e ta encera heel kort e employment practices den horeca sector, specificamente den horeca sector. Dus actualmente mi a cuminsa un luna caba ta acerca diferente F&B restaurantsnan na Aruba, hotel area tambe, pa por yuda yena un encuesta relaciona cu esaki. E ta mas tanto riba nan percepcion, dus di kico nan ta pensa con e employment practices ta na Aruba, den diferente aspecto. Tin hende ta puntra, ok, bo ta haciendo algo den hospitality, pero bo achtergrond ta accounting. In principe e ta e tin relatie cune, pasobra tin te maken cu economia tambe di Aruba, pero si, esey ta locual mi ta actualmente bezig cune. In principe nan ta dos diferente flyers, si mi por mustra esaki. Esaki ta pa esunnan di managersnan, dus in principe tur locual ta encera directornan, operation of operations managers, supervisors, tin e oportunidad di yena e flyer aki. Y tambe mi lo tin cu acerca empleadonan, dus esunnan cu ta cay den non-management area, pa yena esaki. Esaki ta na Papiamento, solamente dies minuut. Y tambe si mi a menciona, si mi a lubida di menciona, esun di management ta diescinco minuut solamente y na Ingles. Plataforma di mi social media ta via Facebook personal, Shami Erasmus, Instagram y LinkedIn tambe ta Shami Erasmus. Si cualkier forma of otro boso lo desea di comunica cu mi, lo por acerca mi nan directamente. E Lotto, e loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus a yega na un suma total di shete shen mil florin. Cu Mini Mega djamarzo awor seis di augustus bo chans di gana 475 mil florin y cu solamente dos florin mas bo tin chans di gana e suma total di shete shen mil florin cu Mega Plus. Dus wak pa bo liña ta na awa y corda cumpra bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega pa gana shete shen mil florin. Gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. Y tambe mas aki un rato muchanan a gosa un mundo di e exitoso Kids Fest organisa pa Lee and Sons. Tambe Expo Nos Hendenan a captura imagen di tur invitado presente pa asina mustra cu na Aruba tin diferente nacionalidad cu ta biba den armonia. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Manera un flor ta nace, ta nace un cancion Y ami lo ta pa bo di curason Si bo mester di un ruman, sea den malo of den bon Mi lo prefera tin bida y no razon Mi lo bay e extra mile Pa mi sigura bo smile Y lo mi bay pa bo extra mile Tanten mi ta bibo extra mile Y lo mi cuida bo extra mile Semper lo bo di un amigo extra mile Lo mi bay pa bo extra mile Sin abo motibo extra mile Y mi ta sigura bo extra mile Guardian Group lo bay e extra mile. Ui. Aperdelot, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó, fruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, fruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Televidente danki pa keda ku nos. Den fin di siman tras di lomba a tuma lugar e grandioso evento organisá pa Ling and Sons, esta e Kids Fest. Un evento gratis pa henter famia disfrutá hunto ku e muchanan riba e dia aki. E aña aki un biaha mas por a nota un akohida grandi di parti di e komunidat di Aruba. Nos di Telenoticia tabata presente na e evento aki na unda muchanan a gosa un mundo hasiendo Kids Fest un éksito rotundo. Tur aña nos ta hopi hopi contento cu nos por a trece evento aki pa nos nan na Aruba. Esaki ta un evento cu nos tin mi ta kere mas cu diescinco aña haciendo caba. Y e ta un evento cu bo ta mira tur aña muchanan, famianan ta show up atrobe pa e Kids Fest. Y mi por bisa cu e muchanan ta goza masha hopi mes. E aña kinana nos tin atrobe nos dino jumpsnan, carrousel di Disney Recreations. Nos tin tambe tur nos partnersnan cu a yuda nos cu evento aki, manera partnersnan internacional. Pa e motibo aki nos por parti Fruta na kantidat pa tur e muchanan durante e evento aki. Nos ta tin gelatísimo ku nos, ku tastings di fruta, di, I'm sorry, di ice cream, di gelato. Nos ta tin tambe Frito-Lay ku tin su photo booth, ku tin diferente wega pa e muchanan. Nos tin tambe Tropicana, nos Frisa Vlag ku tur aña nos ta konta ku nan bunita Dino Jump. I asina ki nan tin hopi otro kompania lokalnan tambe ku ta forma parti di e evento aki. Dus evento aki Liansons ta organis'ele, pero ku ayudo i soport di tur e otro kompanianan lokal ku ta hasi e evento aki unu mas grandi ainda. E ta un dia ku e team di Liansons tambe mes ta Enjoy masha hopi mes pasobra e mucha den nos ta sali, nos tambe ta enjoy e muchanan, nos tambe ta hunga, baila hunto cu nan. Y manera mi ta bisa esaki ta un regalo di nos di Leon Sons Food Market pa nos muchanan dje Aruba. Danki na e famianan cu ta bin tur aña pasobra danki cu bosonan ta bin, nos mag di haci'e tambe y sigui haci e evento aki. Ke men awe ta un dia pa enjoy y nos sinti mes semper mas na caminda. Resientemente Gucci Dancers a korona nan reinanan kultural. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta tin honor di a korona dos reina kual ta Mi Preti Wowo Kultural 2024 ku ta e reina infantil i e Damita Kultural 2024 ku ta e reina hubenil di Gucci Dancers i asina nan ta prepara pa elekshon i presentashon dia 24 di augustus. Pa mi ta un placer, un honor di ta kinan awe nochi y ora cu René a puntra mi cu mi tei claro, no tin duda. Y e ta masha bunita mes pa mira con bosonan ta biba nos cultura. Awe akinan na Unoca tabata tin e coronacion di e monarcanan, e reinanan cultural pa Gucci Dancer y mi ta tin e honor di a corona tanto e mi preti wowo e chikito y e juvenil pa asina nan ta prepara pa e eleccion y e presentacion dia 24 di augustus. Mi ta felicita Rene Kok y mi ta gradicié pasobra e ta e motor tras di Gucci Dancer y e ta e motor cu ta inculca cultura e amor pa cultura den curason di nos muchanan desde chikito caba. Esei ta algo hopi hopi bunita. E ta su di djasinko biaha ke ta partisipa i bo ta wei ta un organisashon enormemente grandi ku mas di shen bailadó. Pues algo hopi hopi bunita. I manera palabra na mi kolega Minister Xiomara Maduro, Minister di Kultura, ta bisa kultura bo tin ku bib'é, awel awe nos a biba nos kultura. Masha masha pabien i hopi éksito. Y den fin di siman na Checkpoint Color a tuma lugar un exposicion titula Nos Hendenan, esaki organisa dor di Rob Vermeer. Esaki ta un exposicion caminda señor Vermeer ta saca potret di e invitadonan y demostra e diferente cultura y nacionalidad na Aruba. Rob conhuntamente cu algun invitado ta elabora mas tocante e expo aki. E proyecto a cuminsa, Matusha tabatin su programa di slavernij, anto zij a inspira mi indirect pa toch haci algo. Aruba tin asina hopi diferente nacionalidad, anto pa casualidad nos tabata na burgerlijke stand, anto e señor e hefe a bisa mi ya Aruba tin como noventa y pico diferente nacionalidad. Anto nos tur ta hende ku ta biba na Aruba, anto tur ta diferente, anto tur hende di bèrdat. Nan ta kasá un ku kolombiano, un benezolano, un whatever, dominikano. Asina Aruba ta un un tin un pueblo asina mesklá, hulandes, merikano, isla riba. You name it. Anto esei a eigenlijk, bo sa, inspira mi, mester haci algo ta ken ta Arubiano. Nos hende, nos hende ta tur cu ta biba na Aruba. Anto esei tabata e inspiracion. Anto nos a acerca Prins Bernhard Fonds, Prins Bernhard Fonds tabata willing di parcialmente por lo menos sponsor nos. Anto ya, asina el a kuminsá kore. Mi ta hopi kontento ku tòg e respons tabata basta grandi ku hendenan ta bin. Anto ya, ta leuk tòg, asina bo por forma un buki di ken nos ta, nos hende. Ya. Pa mi e ta algu interesante, paso Mi ta imaginá ku den futuro nos muchanan, nos nietonan lo wak e potretnan bisa ku esaki ta tur e hendenan ku ku a forma ku ta formando Aruba no. Anto ku bo wak e diferente karanan e ta e ta algu leuk. Mi ta vooral pa nos nietonan bo sa kon. Dus awe pa mi e ta un honor pa a haña haña Rob saka un potret di mi pasobra manera nos konosé e ta un E ta un hòmber grandi den den e mundu di fotografia i pa mi ta un honor ku promé ku di su retiro pa ta parti di e proyekto aki nos hendenan. Mi ta haña hopi di apresiá loke Rob ta hasiendo. E tin hopi uithoudingsvermogen. Mi ta kere mi ta mas o ménos su edat, 77 aña, pero amo stòp komo dje djesinku aña pasá. Y mi ta mi ta desea hopi éxito y hopi aña mas di bida. Recientemente Cruz Cora Aruba conhuntamente cu diferente barbero a organisa un Back to School Free Haircut. Tur aña esaki ta wordo organisa dor di Cruz Cora pero e aña aki e comunidad di San Nicolas a haya su oportunidad. Nos di Telenoticia ta ta presente na oficina di Cruz Cora na San Nicolas caminda entrevista Raquel Marieta Wanopa di Cruz Cora Como tambe un barbero ta elaborá mas tocante e iniciativa aki. Sta masha contento cu tin varios ca acudi caba y otro siman na playa dia diesun nos ta habri atrobe y esey nos ta spera cu e ta masal cu mas hopi por bin y acudi na nos. Na playa nos ta habri otro siman si di nuebe ora y mainta pa dos or. E muchanan ta sumamente contento cu nan haircut y e ta algo di aprecia. Bo como ne cu tur nos barbershop y tanto otro siman tambe y e hairdressernan ta coopera hopi bonita cu nos. Si tin cu al cu ta dispuesto pa un of dos mucha den siman nan por wel ya acudi na Cruz Cora of yama na Rode Kruis anto bisa mi barbershop ta habri por da pa tuma cinco mucha den siman mirando cu mayornan tambe un ta tur por bin riba un djadomingo pa cu e muchanan pa corta cabey. Bon, super great. Manera mi a bisa trobe, nos a duna bek na muchanan ke men, bo sa bo ta sali tiki for di bo environment di barbershop, bin na un oficina, bo sa kon, duna algo bon na muchanan, dus mi a sinti mi sumamente great pa duna bek na muchanan. Mi ta invita tur esunnan ku por yega, otro siman djasabra tambe e ta pa e ta pa bou, dus mi sa ta bay tin otro barbershop nan pa bou ku ta sumamente bon barbero, dus si boso por yega nan lo ta sumamente great pa e muchanan mirando ku skol ta na kaminda. Y aki un rato nos tin un update di nos atletanan cu ta participando den e Weganan Olimpico na Francia, Paris. Y den internacional discusion entre un periodista color scur y un ex-presidente Donald Trump a bira un video viral di dia. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. Un progresivo normalmente ta subi un bia pa dia. Imaginá bo un progresivo ku ta subi no dos, pero tres bia pa dia. Solamente aki na Stellaris Casino ku ta duna bo The Big O. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y nos colega Andrew Vrolijk ta aya na Francia, Paris, cu tur e detayenan pa loke ta trata e participacion di nos atletanan den fin di siman tras di lomba, esta Chloe Faro, Just van Aanholt y Ethan Westra na e Weganan Olimpico 2024. E segmento aki ta un presentacion di Seter NV y Alianza Frances di Aruba. Adelante Andrew. Weganan Olímpiko Paris 2024 ta presentá pa nos kompania di telekomunikashon Setar NV i Alliance Française. Asina mes televidente felis anochi y bon bini na nos transmision aki mes. Bonsoir y esaki ta un presentacion di Alliance Frances di Aruba como tambe Setar NV cu ta trece pa bo locual ta trata nos cobertura aki mes for di Paris. Y nos inicia di bia cu loke ta trata e resultado di e fin di siman aki. Djasabra ultimo e atleta di natacion esta Chloe Faro a participa aki mes den su evento di natacion cual tabata e 50 meter liber. Chloe, drentando den e heat number 7 di 10 heat, a completa den e lane number 8 un tempo di 26.49 seconde y asina kedando na di 7 lugar den su heat. Y overall Chloe ta finalisa na di 32 lugar di 79 atleta. Sigur pabien ta bay n'e atleta femenino di natacion Chloe Faro cu sa di completa locual ta trata su evento aki mes na Weganan Olimpico, su prome Weganan Olimpico y sigur ya caba ta continua den preparacion pa loke ta trata e Weganan Olimpico LA 2028 cual tambe ta su obhetivo den e siguiente ciclo. Si nos continua djasabra tambe nos tabata tin e atleta Joost van Anholt ku a partisipá den dos kareda mas. Ya desde djabièrnè ya kaba kuminsá djaweps a kuminsá partisipá den su kategoria di kual ta nos ta yama Mens Dinghy aya mes na Marseille. E dos karedanan ku el a kompletá djasabra den momento ei tabata na di djes lugar el a promé kareda i e di dos kareda el a keda na di 30 lugar. Ethan Westra tambe djasabra a kompletá lokual ta trata su kareda. Manera nos a menshoná djabièrnè tabata tin e medal race djabièrnè, pero esaki a pasa pa djasabra i na e momento ei djasabra último el a kompletá su medal race. El a kuminsá ku e medal series. E tabata mester a keda na di segundo puesto pa asina pasa pa e semifinal, pero Lastimamente Ethan a yega na di cuarto lugar den e cuarto di final y asina ta keda entre e ocho mihornan di loke ta trata su categoria esta men's windsurfing. Pero historia a ser concreta, completa, logra aki mes na Paris 2024 pasobra Ethan Westra ta bira e prome atleta representando nos pais na un Weganan Olímpiko ku ta risibí e diploma olímpiko. Diploma olímpiko ta uno te ku ocho lugar, bèrdat, un, dos, tres ta risibí medaya, pero kuater, sinku, seis, shete, ocho ta risibí diploma olímpiko pa e logro aki di keda den e tòp ocho. Pues, Ethan Westra ta hasi historia aki mes na Paris 2024, logrando asina e diploma olímpiko. Den e dianan siguiente e lo ta yegando for di Marseille aki na Paris y nos lo ta hibando entrevista cune mas cu claro pa nos aya mes na Aruba. Siguiendo djadomingo Jos van Aanholt tambe a completa un biaha mas. Jos van Aanholt e unico atleta cu na e momentonan aki ta compitiendo pa Aruba. El a completa su carera shete y ocho y den esaki Jos ta keda na di 23 y 36 lugar. Sigur Tremendo resultado, te na e momentonan aki Just ta posiciona den di 33 lugar overal. Pues esaki ta informacionnan cu nos tin pa boso aki mes for di Paris 2024. Weganan Olimpico cu ta tumando lugar, atletanan ya caba nos tin cinco atleta cu a completa cu loke ta trata nan respectivo deporte. Just van Aanholt lo ta e ultimo pa completa e mens dengue. Esaki lo ta terminando Awe djaluna mes ya caba pa mañan djamars nos lo tin mucho mas informacion y na momento ke regresa for di Marseille e ta bin aki mes na Paris nos lo ta hibando entrevista cune. Pues hunto cu mi camarografo y colega Noel Werleman nos ta haci e pase bek pa Aruba y esaki sigur ta un presentacion di Alliance Frances di Aruba como tambe Seitar NV. Pasa un feliz anochi, bek pa Aruba. Weganan Olímpiko Paris 2024 tabata un presentashon di nos kompania di telekomunikashon Setar NV i Alliance Française. Masha danki, Andrew. E televidente aba yega di tenda di e deporte yama pickleball? Pickleball ta un deporte cu ultimamente a cuminsa bira hopi popular aki na Aruba y nos islanan hermana. Recientemente nos di Telenoticia a hiba un entrevista cu presidente di Pickleball Aruba Association pa elabora un poco ariba e competencia cu a tuma lugar den fin di siman tras di lomba, esta e Good Vibes Pickleball Tournament. Ademas, embahador di Pickleball Association di Boneiru, Angel Tromp, tambe a partisipá den e torneo aki i ta menshoná ku pronto lo bai tene mas torneo di e deporte aki riba e islanan ABC. Awe nos tin un e prome biaha e Good Vibes Pickleball Tournament nos ta yam'é. Maria por wak e ta bayendo bon te ku awor aki. Sa ki tabata un torneo chikitu ku nos kier a test out pasobra ta prome biaha. E sport aki hopi hende no sa pero e ta ekinan la Aruba desde 2009. Segun mi tin komprendí ta di nos ta di kuater na mundu ku a trese, kuater pais. E ultimo dos añanan la Aruba el a ègt bira hopi mas popular, pasobra la Merka e ta sumamente popular, tin komo 38 miyon pa 40 miyon hende ta hung'é. E ta pa tur edat. Esei ta e dushi di dje, ken ku ta pa hung'é. Tin age group nivel pa tur hende. Anto bra ya, mirando con e tin turista tambe ta puntra, no, hopi turista ta bin hunga, nan ta puntra riba nos page, email, Instagram pa bin hunga. Anto ya, asina e sport ta sigui crece na unda e ta awor aki. Mi tin un anuncio grandi. pa henter Aruba. Esaki ta bay ta un anuncio historico pa nos mes, pa e deporte di pickleball aki na Aruba. Nos a haya un invitacion di e fundadonan di e World Cup of Pickleball cu lo tuma lugar la Peru e aña aki, 26 cu 27, pero e ta bay ta full un siman cu ta cuminsa dia 22 te cu 28 di october. Despues di e torneo aki nos ta bay ta den pleno preparacion pa esey. Nos ta hopi excited y ya ta bay wak kico tur nos por haci pa nos por representa Aruba lo miho posibel mirando cu esaki lo ta e prome bia den historia. Mi mes ta di Aruba, mi a naci kinana, awor mi tin un cinco aña ta bibando y trahando na Boneiru, pero awor cu mi a bin vakantie cerca mi famia, anto logicamente como esaki ta mi deporte mi a bin train tambe cu nan aki na Aruba y nan a invita mi pa participa awe tambe durante de competencia. Anto logicamente mi por a bisa no, dus mi mester a bin hunga tambe awe. Hopi calor, pero hopi dushi si. Boneiru tambe ta basta nobo ku e deporte. Nos tin un aña y mei mas o menos ku nos a kuminsá struktur'el hopi bon pa set up e deporte manera mester ta, saka notaris akta etc. Pa nos por kuminsá bira un federashon y nos por kuminsá train tambe serio. Dus añanan nos tin hopi partisipante, hendenan lokal, pero nos haña hopi bishita tambe djafó. Ku promé ku nan bin, nan ta tuma kontakto ku nan ku nos riba Facebook òf via email pa sa na unda i ki dia nan ta hunga, nos ta hunga, pa nan por bin partisipá huntu ku nos. Dus e ta algu hopi lèuk. Nos tin lokal i tambe turista ta bin hunga ku nos. Nos ta bezig yudando Kòrsou tambe pa muestra ora nos tin tur tres isla, e ora e idea ta pa nos hasi interkambio entre nos mes, ya ku nos ta mas serka di otro e ta mas fásil tambe. Dus esei ta e intenshonnan i lógikamente asina ku e interkambionan nos por sigui subi nos nivelnan tambe riba e tres islanan. Y den nos segmento internacional horcan Debbie di categoria uno ta azota Florida cu yubida y biento fuerte, como tambe inundacionnan. Ademas, candidato republicano Donald Trump a cuminsa cu atakenan racista contra Kamala Harris, un strategia electoral cu ta genera critica paden y pafor di su partido. Y fiscal di Venezuela a informa cu no tin orden di captura contra Maria Corina Machado y Edmundo Gonzalez. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Ismael El Mayo Zambada es un capo de otra generación, formado en la época de cuando el narcotráfico en México no tenía entre sus fines principales la violencia y era un medio ilícito para intentar salir de la pobreza en la Sierra de Sinaloa. Eso opina Tomás Guevara Martínez, un investigador dedicado al estudio de la violencia en ese estado. El narcotráfico era una actividad de agricultores nada más, que no tenían más que esa forma de ganarse la vida, porque estaban, desde que quebró la minería a finales del siglo diecinueve y principios del siglo veinte, que no tuvieron prácticamente otra posibilidad para poderse ganar la vida. Su arresto, hace una semana, está rodeado de incógnitas, de versiones distintas, de hipótesis y conjeturas. Un halo de misterio que ha acompañado a este capo, según Guevara, y que le sirvió, en su opinión, para ser ese personaje escurridizo por el que el gobierno de Estados Unidos ofreció durante varios años hasta 15 millones de dólares por información que llevara a su arresto. Zambada, de 76 años, es uno de los fundadores del cártel de Sinaloa y se dice que quedó al frente de este grupo cuando Joaquín El Chapo Guzmán fue recapturado en 2016 en una corte federal de Nueva York y actualmente está recluido en una prisión de máxima seguridad en Florence, Colorado. Zambada fue arrestado el jueves 25 de julio junto a Joaquín Guzmán López, hijo del Chapo Guzmán, cuando aterrizaron en El Paso, Texas. El Mayo está detenido sin fianza, acusado de 7 cargos penales y por dirigir una de las organizaciones de narcotráfico más poderosas y mortíferas del mundo, según las autoridades estadounidenses. Hurricane Debbie, it has made landfall near Steinhatchee as of 7 a.m. this morning. Fourth and fifth generation Floridians, the McDavids, have been through their fair share of storms, including last year's Category 3 Hurricane Idalia. A lot of wind, sporadic rain. You can get huge rainfall. The worst scenario is for it to sit offshore for about three days and dump, you know, 50 inches of rain or something. Unfortunately, that's a scenario that looks to come to fruition with this storm. Hurricane Debbie made landfall Monday morning as a Category 1 storm in Florida's Big Bend region after strengthening overnight. The storm is expected to slow to a crawl and unleash potentially historic rainfall in Georgia and South Carolina over the next few days. Rainfall is expected to be uh, around 20 inches in the area of Savannah and locally, uh, possibly even more. They're calling it a 500 to 1,000 year storm. And so, with that, we're uh, extremely concerned about flooding. Flooding and high water rescues were underway Sunday night in the Tampa Bay area as Debbie closed in on Florida with hurricane force winds and heavy rains, signaling more of what's to come. Now that Hurricane Debbie is making landfall, the most important thing to do is to just protect yourself and protect your family. Unos comentarios controversiales del candidato presidencial republicano Donald Trump ante la Asociación Nacional de Periodistas Negros en Chicago aún generan reacciones. El expresidente cuestionó el origen étnico de la vicepresidenta Kamala Harris, unas palabras que en la Casa Blanca causaron rechazo. Es repulsivo, es insultante y como saben, nadie tiene derecho a decirle a alguien quién es, cómo se identifica. No es un derecho de nadie, son decisiones propias. Para la analista demócrata Isadora Velázquez es evidente la carga racista de las palabras del candidato y considera que se convierten en un arma de propaganda. Que el candidato sabe que el ser racista no le afecta y es una estrategia que originalmente tal vez pensó que al ser racista iba a poder hacer que la propia raza rechazara a la candidata Kamala Harris y un momento de no leer bien el cuarto, pero es ambos, es un ataque racista y una estrategia que creo que va a continuar. Seguidores del expresidente desestiman una intención racista de Trump. Si no son cosas de Trump que a veces se le salen espontáneamente. Lo han criticado tanto demócratas como republicanos, pero eso es parte de la política, parte del juego eh, en esta campaña presidencial que va a estar bien interesante ahora. Voces conservadoras han cuestionado este discurso racial de Trump, como la senadora Cynthia Loomis, republicana de Wyoming, dijo que no es útil la retórica en torno a identidad y raza y que el color de piel de las personas no importa. También el conservador Bill Kristol fustigó al exmandatario. Espero que los ataques de Trump contra Harris sean solo una muestra de su ineficacia. La polémica sobre los comentarios de Trump surge mientras Harris se decanta por un compañero de fórmula al que anunciará en los próximos días. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Tele Aruba. En Venezuela continúan las denuncias de detenciones arbitrarias de dirigentes políticos. El fin de semana fue arrestado el alcalde Fernando Feo y la defensora de derechos humanos Edni López. Sin embargo, el fiscal general de la Nación dijo en una entrevista que no había una orden de captura contra la líder María Corina Machado ni contra el candidato presidencial Edmundo González. Machado estuvo en una movilización este sábado en la que llamó a la ciudadanía a continuar defendiendo el resultado de las elecciones, en las que asegura se impuso el opositor Edmundo González Urrutia y no Nicolás Maduro, como dijo el boletín del Consejo Nacional Electoral. González Urrutia, por su parte, no ha tenido apariciones públicas desde el pasado martes, pero ha publicado videos en redes sociales en los que agradece el apoyo de la ciudadanía y de la comunidad internacional. Maduro, mientras tanto, estuvo este domingo rodeado del alto mando militar en un acto junto a la Guardia Nacional y desde allí pidió a su militancia recomendaciones para regular Instagram y TikTok porque a su juicio estas redes sociales han sido instrumentos utilizados para generar odio. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. Y televidente sa que tur pa Telenoticia awe nochi. Sigue den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te otro bia.